itu dulu pernah ada satu orang kan namanya khurafat, itu namanya khurafat, masuk ke alam jin. Kemudian dia ketika balik ke alam jin, dia cerita tentang dunia di alam jin. Orang tak percaya semua. Apa yang ada pada tubuh badan ini ada limit pada kekuatan dan kemampuannya. Di antara limit yang ada pada manusia ini, manusia tidak boleh berhadapan dengan alam malaikat, tidak boleh berhadapan dengan alam jin, sebab ruang alam yang berbeza. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW dipersenangkan untuk berkhalwah sampai beberapa hari. Bila habis bekal, ambil bekal, balik lagi, sampailah datang malaikat Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam dan memerintahkan kepada baginda Rasulullah, Iqra. Masa itu Nabi melihat Jibril dengan dengan bentuk yang sebenarnya. Dikatakan katanya sayapnya itu memenuhi langit dan bumi, dan itu satu hal yang luar biasa disaksikan langsung oleh baginda Rasulullah SAW. Berinteraksinya dan alam manusia dengan alam malaikat. Dalam hal ini tidak mudah seseorang itu berinteraksi dengan alam yang berbeza. Tidak mudah manusia berinteraksi dengan alam yang berbeza. Itu dulu pernah ada satu orang kan namanya khurafat, itu namanya khurafat, masuk ke alam jin. Kemudian dia ketika balik ke alam jin, dia cerita tentang dunia di alam jin. Orang tak percaya semua, karena apa yang dilihat oleh khurafat, yang dia boleh masuk ke alam jin dan dia melihat apa yang ada di situ, ketika diceritakan kepada manusia, manusia tak percaya. Dan manusia adun alama jahilu, manusia ini akan bermusuh dengan apa yang ia tak tahu, sehingga yang dia tak tahu dinafikan. Interaksi manusia dengan alam yang berbeza menjadikan orang itu dalam keadaan gelisah, dalam keadaan takut, dalam keadaan berhadapan dengan sesuatu yang berat bagi dirinya. Sehingga ketika baginda Rasulullah melihat Jibril dalam bentuk yang sedemikian, maka ia risau. Baginda Rasulullah SAW, adakah bagaimana Nabi boleh mungkin melihat kepada malaikat dengan matanya sendiri? Kan ini alam malaikat. Jibril itu katanya ada 600 sayap, satu sayapnya seluas langit dan bumi. Macam mana kita nak bayangkan, kan? Suatu hal yang dahsyat. Manusia pada matanya ini tidak mudah berinteraksi dengan hal-hal yang tidak mampu dikesan oleh mata. Sama juga dengan telinga, sama juga dengan tubuh badan seseorang. Contohnya begini mudahnya, kita punya otot ini kalau angkat barang berat hanya boleh mampu mengangkat yang 60 kilo contohnya. Coba bagi barangan yang boleh diangkat dalam 500 kilo. Mampu atau tak mampu? Dia tak akan mungkin mampu, karena kekuatannya boleh hanya mengangkat 60 kilo, 50 kilo saja. Maka yang berat lebih daripada kemampuannya dia tak mampu. Telinga ini kalau saya bicara seperti ini semua boleh dengar. Tapi kalau saya teriak sekuat-kuatnya, mungkin kamu akan tutup telinga. Pasal apa? Bukan karena kalau ada orang teriak sebelah kita terkejut, kan? Apa pasal? Sebabnya telinga tak mampu mendengar lebih daripada kapasiti suara itu untuk didengari oleh telinga. Makanya kita terkejut. Kadang-kadang orang boleh sampai pecah gendang telinganya, ya kan? Itu yang dihantarkan suara yang dahsyat kepada umat yang terdahulu, sampai pecah mereka punya telinga. Apa sebabnya? Sebab telinga ini boleh mendengar, kapasiti pendengarannya terhad, tak boleh lebih daripada intonasi suara itu. Sama juga dengan mata. Mata ini boleh melihat karena adanya cahaya seperti ini. Coba kalau ada lampu yang terang sampai kekuatannya sampai 1000 watt contohnya, dihadapkan kepada mata kita, masa kita akan palingkan wajah itu ke tempat lain. Pasal apa? Kita tak mampu bertatap dengan satu kekuatan cahaya yang lebih
dahsyat daripada kemampuan mata untuk melihat. Sekarang kalau tengok lampu seperti ini, saya boleh lihat, saya boleh tengok semua. Coba lampunya yang kekuatannya tinggi dihadapkan kepada mata saya, maka kita akan berpaling seperti ini. Jangankan itu, kadang-kadang kalau kita drive, tengok kilat dengan kuatnya kan, kita pun terpejam seperti itu. Apa sebabnya? Keterbatasan mata di dalam berhadapan dengan sesuatu yang ada di hadapan. Jadi apa yang ada pada tubuh badan ini ada limit pada kekuatan dan kemampuannya. Di antara limit yang ada pada manusia ini, manusia tidak boleh berhadapan dengan alam malaikat, tidak boleh berhadapan dengan alam jin, sebab ruang alam yang berbeza. Tapi Nabi kenapa boleh melihat kepada malaikat pada waktu itu? Ingat tidak masa kita membahaskan tentang Nabi masih kecil itu dibelah dada oleh malaikat Jibril, ya kan? Belah dada itu adalah persiapan untuk berinteraksi dengan alam yang lebih dengan alam manusia. Maka ketika berhadapan dengan malaikat, waktu itu baginda Rasulullah melihat, dan waktu itu Nabi melihat bentuknya. Kalau malaikat kan diciptakan daripada cahaya, macam mana boleh? Kekuatan yang ada pada diri Nabi dengan persiapan belah dada di masa kecilnya, itu adalah upaya untuk Nabi bersedia, siap, mampu untuk berhadapan dengan alam yang bukan alam manusia, termasuk alam malaikat. Jadi Nabi melihat bentuk malaikat yang sebenarnya, malaikat Jibril alaihissalam, dan ini untuk memberikan satu gambaran bahwasanya apa yang dilihat oleh Nabi itu betul-betul nyata, bukan khayal. Kita tidak boleh melihat makhluk halus, tapi manusia bila melihat sesuatu bayangan, maka dia akan timbul macam-macam spekulasi, padahal itu hanya sekedar bayangan, mungkin angin, mungkin, tetapi dia boleh menggunakan spekulasi macam-macam, padahal itu tidak wujud. Tapi kalau Nabi, dia melihat nyata dengan matanya, beliau melihat, maka yang dilihat oleh Nabi bukan khayal, bukan sesuatu yang tidak wujud, tapi real depan mata Nabi. Malaikat Jibril itu dilihat oleh Nabi. Apa tujuannya? Supaya Nabi tahu, supaya Nabi sedar bahwa apa yang berlaku kepada beliau bukan mimpi, tapi nyata.